Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Selamat Rianto. Saya juga mengurusi lab CAE. Untuk lab CAE ini adalah lab yang lebih tinggi speknya untuk komputernya, karena digunakan untuk mendesain gambar. Untuk anak D4 di mata kuliah desain teknik berbasis komputer, untuk anak S1 pendidikan teknik mesin ada di mata kuliah CAD, dan untuk mata kuliah di S1 teknik mesin untuk kurikulum baru ada di menggambar teknik. Yang software yang dipakai adalah ada 3, yaitu adalah software AutoCAD. Ini untuk menggambar 2 dimensi, biasanya diterapkan karena setelah kita mendapat gambar mata kuliah gambar teknik, maka kita perlu juga menggambar pakai komputer karena lebih gampang dan bisa diedit. Itu untuk yang software AutoCAD. Yang kedua adalah software 3 dimensi, yaitu bentuk-bentuk ruang, jadi bentuk 3 dimensi sampai ke gambar rangkaian untuk mesin-mesin yang lebih kompleks. Biasanya kita pakai software ada 2, yaitu software Autodesk Inventor. Ini digunakan untuk menggambar 3 dimensi dan juga nanti bisa dijadikan sebagai gambar kerja seperti gambar 2 dimensi. Seperti itu untuk software Inventor. Yang sama juga dengan software Inventor adalah software SolidWorks. Ini prinsipnya sama, menggambar 3 dimensi. Jadi untuk gambar 3D-nya kita pakai Inventor dan SolidWorks. Dan dua-duanya bisa untuk menggambar sampai ke bentuk gambar kerja, seperti itu.